Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ пӗлӳ кунне 89-мӗш хут паллӑ турӗ. Республикӑри чи аслӑ шкулӑн ҫак тапхӑрта ырӑ йӑласем сахал мар ҫирӗпленнӗ. Вӗсенчен пӗри – пӗрремӗш курса килнӗ ҫамрӑксене савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура студент билечӗ парасси. Математика, истори, чӗлхе тата ытти ӑслая вӗрентекенсем, пӗр сӑмахпа, пулас педагогсем. Паян Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче 6000 яхӑн студент куҫӑмлӑ тата куҫӑмсӑр майпа вӗренет. Ҫулран ҫул вӗсен шучӗ ӳссе пырать. Пире мӗн савӑнтарать-ха чи малтанах? Ҫак студентсен йышӗ ҫултан-ҫул ӳссе пыни, бюджет вырӑнсем ҫултан-ҫул хутшӑнса пыни. Паянхи кун кӑнтӑрлахи вӗренӳ май меслечӗпе 700 ытла, 753 студент пӗрремӗш курса йышӑннӑ. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ заочно тетпӗр ӗнтӗ, ытли май меслетсемпе вӗренме кӗрекен студентсен йышӗ пур. Паянхи куна 1100 ытла студент пӗрремӗш курса педуниверситета вӗренме кӗрет. Аслӑ шкулӑн кашни кафедринче наукӑри тӗрлӗ степеньлӗ ӑсчахсем вӑй хураҫҫӗ. Лекцисем ирттерни ҫеҫ ҫителӗксӗр, ҫамрӑксене пур енлӗн аталанма майсем туса памалла теҫҫӗ вӗсем. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗпе тин ҫеҫ студент ятне тивӗҫнӗ хӗрсемпе каччӑсене республика правительствин ертӳҫи Иван Моторин саламларӗ. Чӑваш Енре ҫулсеренех ҫӗнӗ шкулсем ҫӗкленнине, вӗрентекенсем валли ӗҫ вырӑнӗсем уҫӑлнине палӑртрӗ вӑл. Эпӗ Вӑрнар районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Пӗчӗкренех эпӗ педагог пулас шухӑшсемпе вӗренсе пынӑ шкулта. Экзаменсем сдавать туса, внутренний экзамен тытса чун-чӗререн ҫак университета вӗренме кӗтӗм. Учитель профессийӗ таҫта та кирлӗ. Пушӑ вӑхӑта ӑҫта тата мӗнле ирттермелле-ши тесе пуҫ ватмаҫҫӗ кунта вӗренекенсем. Университетра 50 яхӑн кружокпа секци ӗҫлет. Эп вӗренме кӗрнипе 4 ҫул ҫитрӗ. 4 ҫулӗ ман шутсӑр хӑвӑрт иртсе кайрӗ. Кунта тӗрлӗ енпе те аталанма май пур. Унсӑр пуҫсӑр тӗрлӗ секцисем. Эп турклуб «Надежда» секцине ҫӳретӗп. Турклубпала эп таҫта та пулса курнӑ эп. Хура тинӗс хӗрринче те. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ республикӑра ҫеҫ мар, ҫӗршывра та тахҫанах ырӑ ят ҫӗнсе илнӗ. Ахальтен мар вӑл Раҫҫейри чи лайӑх 100 аслӑ вӗрентӳ учрежденисен йышне лекнӗ. Куҫӑмсӑр майпа вӗренес е хушма пӗлӳ илес текенсене кунта юпа уйӑхӗн 17-мӗшчен йышӑнаҫҫӗ. Аслӑ шкул налӑкӗсем пуриншӗн те уҫӑ.